Worüm probeerten Dokters domals egentlich Urin? Vandage gifft dat Labore un Tests, aver domals seeg dat ganz anners ut. Dokters harrn nich de Mööglichkeit, de wi vandage kennt. Een von de wichtigsten Dinge, de se ünnersöken kunnen, weer de Urin. Se hebbt doran raken, hebbt sik de Farv bekeken un de Beschaffenheit. Man vertellt sik, dat enige Dokters sogor en lütten Sluck dorvon drunken hebbt. Denn söten Urin kunn en Henwies dorför ween, dat mit den Lief, also mit den Körper, villicht irgendwat nich ganz so richtig stimmen dee. Dat weer en besünnere Beobachtung bi de Krankheit, de wi vandaag Diabetes nöömt. Aver de Dokters wüssen domals gor nich so richtig, wat dor in'n Körper passeren dee. Dorüm wassen ok enige Behandlungen verkehrt. Un de een of annere Behandlung villicht sogor ok gefährlich. Vandaag maakt dat en Labortest. Tja, un fröher müssen de Dokters mit Nesen, Ogen un villicht ok mit'n Mund mal proberen. Hest du op de Diagnose vertroot, wenn de Dokter dien Urin probeert? Schriev mal in de Kommentare.